Okhima by Joba, Tongthai Hani Baggage Joba, Jorawo Batang Cinnamon Baggage Joba, Abo Hakano Langmani Joba will Lang Proza, Tipra Hani, Bigra Grija, Tipra Sharok. Khanake Bakshan Baggage Kenam Kothoma Hai, Zagan, Pia Kubui, Kukura, Kothoma, Shalbruno, Sazage, Shujage Tongo, Tipra Hani, Nugzia Laibuma War. Baksa Nugzago, Baksa Khanawo, Baksa Haino Bolongni Kumbahe Moton, Kemo by Nugzagia, Kolzagia, we Hakre English Shogo Tamahai, Shogo Tangitongo, Laibu Mani Pusabo. Dini Ovo Haino, Jorabai Baksa Shogo Tonga Kaisa, Kothoma, Lokoro Tani Tubuza. Batang Tongthai Hawa, Tongna Titi, Great, Twiprasa Bru Hodani Kothoma Dini, Nugi Manai, Hani Lukuro. Kothomaka High 2002 bisiwo, sakhan Sermun ADC villageni Monkhoio tongnai, bolongni borok by sikri, sokhrok, khwlaijagwi, tongna keseb, chana keseb wngwi, Tongthai Nokni Rwkhwlaijagwi yakarwi, Ananda Dasda R blogni bisingo khobjak Ananda Bazar hospital ganani gorengsao Tongthai hathai swnamka Bru Hodani lukurog. Twiprasa Bru Hodani lukurog 2002 bisini simi tongwi tongmani tabuke khapang ekta English medium school ni ha bogra Gogonti Reang Pan Bike, a school gana Ariwo Tongnai Kerja, Fungchi Tamburu, Hodani Lukurong, Tongthai Nokni Rwkhwlaijagwi. A school gana Tongi Mangla khwnai Thanane Bagru khwlaijagwi tongo borok. Tongthai Nokri Biang Tangnai, Washa se Kurini Bisingo, Shelai Palaimani, Haine Hai Kutulani Bagay, Brozala Kalaja, Haine by Kutuliani Bagay, Dorba Nogolagati, Kes Akrozaka, Gurni Bising O Kungchitam Nukun Tabo, Dorba Nogo, Tanglachu Clay, Matonga Jawne, Chawik Naraka, Swrangchati, Kothoma Chilani, Kothoma Tunai, O Kungchitam Nukuni Bru Hodani lukurog, bolongni Mikiting, Taiketing, Tishati Krene, Kakumuro Kosawi Hatiwo, Halise Rang Ajinani. Kuri bigrani bisingtei bahake jengjalo kalai tongbaikha Twiprasa Reang Hodani o khungchitam nukungni birman Kothoma kisa khwnai naidi umor chakra Luki Joy Reang ni khutei nong kami go okothani ni noro tungna de tungke 2002 phaye bro 2012 ke tungse ha bagra hne brung rukhai phayo gogonti so ru phatamaya hu phatamaya Are kia tungna Thai kru Thai pionto tung taula maya. Asu jora kia uwo isku panai nu hak pone ha lubra lukai mo. Asu jora kia kemi tung sung ne mane ha dem thipa tung so lai ha. Pho sarkar bele nya wo kama ke chak ba ke pho tong lai sisti brukin bruba. Are nya mo pho bu mane ya sicha parigra ya. Are hi pionto Monkhoio Broketakina, Rang Namba. Jung Lay Pankunga Pata Tonero. Arkumi, Jung Pai Siete, Arot Bungisu Cake Potamania. Tuner Gel Poto Fighting Tipa, Tumpaye. Anong samani kitabuk norokazakani, 3 thangpano, thanganaja, Kribas, nor Kutuli, just been Clayton in the tabuk. Once again, nor kami amse Kawitomani Kokle. Arkie, to know Rowa Wan so ye. Tunai jaga khai thang maya bi thang maya kurhan jaga pa thang thai kri hin thai kri tum ba ye tunai thui photo na ma to ne are ye tunai tung pai ma to ha ye thamai ni le thang ha nongni omo jungdalo ti member nongni kami amse ni member chairman nongno le nor kok saka je omo bobo hai ni bagi omo khwlaijak karok sawu tung samala are pho jang pho gona ke ya jang pho gona ke ya are king tung ke tunai janang kon ba Yang yak sama ya tulet anak mak tuha, brono kuipi pun sarkana pun tang masuk leh ha. Nor tabu nong ni kami am zero kuno chef sabro kuno regar sarkani samung omar regle madaman. Abad regam mahal matam makopi thani. Abal sih kau sih. Jangan parawo thangye regam mahal matam. Nong ni ration dogle ration card dogle tu tong ba. Nong ration bobo hai APL da BPL da buti tunggu abo ration card pho tunggu ada ke bu APL ada ke bu BPL ada tung payu nor stam samuro khwlaijai tung nongro tabu bodo de tha tau na tau lai phang ro pha tau mu wa chung ro tang ye pha ta le yu ro ke ar ke kam du bang mai thau ya pha body ke chung zo lai ma tung
tawa haste hapang khajak BJP IPF hapang khajak nongni moni jingdalni bagui ba nok omhai tong keseb bungmani yagulo norok borok no tam koini muchung je norok omhai khwlaijak munakui akai chung po de ho bo ha no no সংশোধন করে আনমা হিয়ে সরকার no chung ho no ব্যবস্থা মা ছে norok borok nole thangi sar saka je nongni tongnani nok rok omhai rok kuli tongkhani akai koyekjon le sale sawo abo no ko ko che phaine kroi chung se saya je sanai le kya krele sawo okay hamai bukhung ke norok nugui mankhana je bongni jingdalni bisingti bo chung khanawi mankha borok no bobai ke luklai ke te ojaga bo sarkari school tangmani yagulo private school tangmani yagulo borok no raja sawi de luklai ke raja sai de luklai ke tabu koijak hapang tabu BJP IPF ti hapang no borok ni khabai koijak je borok no omoni tongthai riwi borok no bobai ke line khlai man hini borok khorang chirigei koimung sanai tongo tabukni hapang rok nongkhe te haino hai chung te khoroksa chinoro takuk okra songo phaijak tongo kebong khuptibo chung khanalai je tinorok no phunuknai jotoni salai wana janai ko wngkha o Bru Hodani borok tongkha hamtongnani bagui nok ma tangjagya khitai sidai thai tangan thanga hangke tatangdi hne kasujago thangai tongnani bagui salbrumni birman Kothoma no sawi khna ka borok tabuk borok khwlaijagwi tongo haini bai borok thangnai biang thangnai wana laijak khapang ekta school kana wo tongnai Bru Hodani lukurog phase skangbu ro phase cha tong ini thang thai phokre hin thai phokre jona akisa ma tong le pen si ro la ai khung su ka có sang phi hà tero pore ba na bo sip su ka la ro tong phai mo nang có 18 বছর না আচ্ছা পয়লা ওলে ব্রেকে ro sok phai na bôi là vô de ha ogro pon thi ba ke jono kha ya ja ha kha de ai chu ho ja kha phai le ja ha ses pore ke mong phi nai boro sok phai ku kha boro tang sti ye sarkar bai ke ha nộ tàu ở phi khổ nộ tàu ở phi khổ à khmer ra ye prosta về phi khổ ye sidan to kia punya tong mo jaga tak le para somebody ro ye mono nang to mo ke Monkhoio sakhan plang sang abro se tong pa jau chini pata tong phon na dalam ro le chung tang tong ma ya para siu ko chung chak ya thai kri kha ar chung se abono se masa no sasian acha to je na no to chi ruk lai phiming khamo for skang to forester bani ruk lai khna ke to nang tong sa no phya su bosi ke to ruk lai ming mole breke abula ke tak ke brau bagra hie bo tang rong ma song bagra hie ruk lai Gogon boti da abo bole mamno ruk lai phimi abule breke ha hie na acha bun chi yo na ke ruk lai na no bo chung boro tong pa ye ko sang phi ha 2012 bolongni mugiting kholi phalma yak lo se borne thapa horchungo aba hai jorawo kuchuk dorbar no go thangla sho khanyani borne bage berno jumjal asa jak tabu haini bai thangla yak se hapone thani bo musamaya phana tabu BJP APF hapone thani borne kono Tongthai Nokthai phiti khanyani bage borno chobake belai hamnai hnai